Thasigi Nipanda, Assam Rifles na Pallel Laimangai Chungtinda, Nongmaina Kappada Leikhidraba, Salungpham Maning Leikaidagi, Soibam Nanao, Chehi Contrataretki Asiba Hakchang, Miyamna Jenimski Moktagi Loduna, Mathau Mangam Pangthokre. Miharasigi Mayokta Simkiba, JSC against the brutal killing of Soibam Nanao Singh by 26 Sector Assam Rifles na Ngasi Nungtal Miyamga Loinana, Moktagi Puduna Lakpada, National Highway 102 da Lambigi Nagyata Miyamna Ngaiduna Lainaki Amadi, Nanao ki Thawai Yaodraba Hakchang da Miyamna Laikatuna Ikai Kumnabu Utki. Wangjing Kaitel dagi mahaki pongnafam lamdam salungpham phawbaki lambi da su miyamna thoknarakduna leikatki salungpham gi mafam khuding koina chatuna athoba Nanao miramlen sida amuk halakho haiba kholauna ninki Leikhidraba soibam Nanao gi JSC ga ngarang Chief Minister N Biren unaraba matung JSC na thamkiba demand sing misi asiga mari leinana judicial inquiry tauba Manipur dagi Assam Rifle lokthokpa thaudok aduda chenaba AR personnel sing chairak piba Leikhidraba Jitengi imungi miyoida thabak ama piba haibasing asida Chief Minister na thazaba pirakpa amadi lupa lakh taragi ex gratia su piragani haibana chingbada yanabadagi Jitengi asiba hakchang loduna mathau mangam pangthokibani hairi ningsingba yabadi Pallel da Assam Rifles amasung miyamga muknaba aduda 26 Sector Assam Rifle gi kangbuna kaplakpa nongmai maruna Nanao gi makokta aduga Jitengi na nangalda pankibani Jitena thokdok thokfam adumaktada Leikidabani Nanao na rimsta pukhatlaba matung operation tawraga loirakpada laikanaba ngamdana Leikidabani Mong